Muy buenas tardes, María, y muy buenas tardes, Juan, gusto de saludarlos. Bueno, le quería consultar más que nada a Juan o a Tati, no sé cuál de los dos me puede responder. ¿Cuál fue la decisión? Sabemos, ya la escuchábamos, que iba a ser una sanción económica para algunas fundaciones, pero ¿cómo se toma esta determinación y esta gestión para que Yamil pueda asumir el nuevo apartado del plantel? Hola Gonzalo, mira, nosotros como dije antes, evaluamos todos los antecedentes del caso. Por supuesto hablamos con Yamil, hemos hablado también con su abogado, hemos indagado todos los detalles posibles de lo ocurrido. Tenemos en cuenta, y esto que la gente lo tenga claro, aquí nosotros no estamos interfiriendo en nada con la acción que la justicia pueda tomar. Aquí hay un aspecto, digamos, penal, hay un aspecto civil de probables indemnizaciones, hay personas que se vieron afectadas. Eso es todo un ámbito de la justicia que no nos corresponde a nosotros interferir. Nosotros como Cruzados tomamos lo que tiene relación con sus obligaciones como jugador profesional de Universidad Católica, como parte de un plantel, y como de esa, lo que ocurrió de alguna manera interfiere con esa obligación de él, y por eso es que adoptamos esta solución que es acordada con él, de una reparación económica, de una participación en estas actividades sociales y con su compromiso de enfocarse plenamente en el equipo. Esa es un análisis que hace, como digo, detalladamente las distintas instancias de Cruzados y que no interfiere en absoluto con las responsabilidades que él tenga o no que asumir frente a la justicia civil.